Já, góða kvöldi og velkomin aftur í Rauðan raunveruleika. Við erum núna að snúa aftur eftir smá pásu hjá okkur. Sveitarstjórnarkosningarnar og mótmælin sem eru búin að vera í gangi. Við trausti sem höfum mest verið að sinna þessum þáttum höfum náttúrulega verið vel uppteknir í því og nú trausti komin í borgarstjórn. Þannig að ég verð meira með þáttinn hinga til og svo kannski ykkur fleiri ungi sósialistar sem að vilja vera með. Og ég hveti ykkur ef þið eru undir þrítugt og þið viljið taka þátt í að halda utan þessa þætti að þá með ég endilega senda á mig skilaboð og tjekka á mér að okkur vantar fleira fólk í að halda utan þetta. En í kvöld ég með skemmtilegan gest, það hann Tjörfi Sjútt okkar sem er nemi núna í hugmyndasögu og vísindasögu í háskólanum á Íslandi. Hann kláraði B.A. nám á Bifröst í hagfræði, heimspeki og stjórnmálafræði. Og við ætlum svolítið að tala í dag svona sósialisma og hagfræði og hugmyndafræði. Blessaði Tjörfi, takk fyrir að koma. Sæll, takk fyrir að bjóða mér. Við vorum að tala aðeins fyrir þáttinn og þá vorum við að tala hugtakið og fræðigreinin sjálf sem hagfræði. Mm. Hvað snýst hún svona á grundvelli? Já. Já, náttúrulega hagfræði náttúrulega bara sú fræðigrein, ég myndi skilgreina þannig hún fæst náttúrulega hagkerfið og hvernig auði samfélagsins ráðstafað, sko. Mm-hmm. En málið að hagfræði eins og hún kennd í dag, sérstaklega í bara í framhaldsskólum og háskólum og eins og við talaði hagfræði, sko, að stjórnmálamönnum og sú hagfræði sem ráðandi náttúrulega bara hjá yfirvöldum, mm-hmm, í að móta fjármálastefnu og peningamálastefnu, það svo kvöldlega ný klassisk hagfræði. Sem en málið að það eru margar mismunandi nálganir í hagfræði. Ég meina þekkt nálgun sem var ráðandi lengi er náttúrulega keynesísk hagfræði sem snerist mest að draga úr hagsveiflum og svo framvegis. En allar hinar nálganirnar hafa einhvern veginn orðið undir og það þessi eina nálgun sem núna allsráðandi. Og svona einfölduð útgáfa henni svokölluð brauðmála hagfræði. Mm. Þetta er svona frjáls markaðs hagfræði á styrum einhvern veginn, sko. Og þessi brauðmála hagfræði, hún gengur út á það og hefur gengið út á það, er það ekki rétt að við verðum, þau segja þetta sko, það verði að hafa lága skatta á fjármagnið, að fólki sem á mikið peningum með fyrirtækin, svo að þau eigi nóg pening, ríka fólki sem satt og fyrirtækin, að þau eigi nóg pening til þess að fara fjárfesta í annari starfsemi sem að þá ítir undir hagvöxt og það græða allir á þessu. Já. Það sem þau segja, ekki, og hafa sagt í langan tíma. Þetta réttlættir skattalækkanir, svo kallar afregluvæðingu. Mm. Þú bara leifir ríka fólkinu og fyrirtækinu bara go wild og þá á hagkerfið að vaxa og þá einhvern veginn, það á bara gott fyrir alla, sko. En það tekur auðvitað ekki með reikningin ójöfnuð og það að ef það bara fyrirtækin og ríka fólki sem að fær skattalækkanir og græðir, þá fer náttúrulega bara allur hagnaðurinn og auðurinn til þeirra. Það fer ekki til allra hinna, sko. Þegar hvernig helst þessi hugmynd svona mikið lifandi og þrátt fyrir að það búið að sýna sig og sanna aftur og aftur að þetta virkar ekki svoleiðis, brauðmálakenningin heldur ekki vatni, mm-hmm, fátækara fólki og milli og lágstéttinnar græða ekki á þessari hagfræði, hvernig náði að halda þessu uppi samt sem áður? Sko málið, það tengist því hvernig ný klassiska hagfræðin hvernig hún kennd bara í skólum og að því þegar ég til dæmis fyrsta námstigi sem ég tók í hagfræði, það var á menntaskólastigi. Mm. Og svo fór ég í grunnnám í háskóla og þá tók ég mikrohagfræði sem rekstrarhagfræði og þjóðhagfræði, makrohagfræði námstigi því. Og þar þetta kennt þannig, sko, það bara kennt þessi eina nálgun, þessi svokallega nýklassika hagfræði, sem eru þessi abstrakt, stærðfræðilegu módelum, sko, markaðinn, framboð eftirspurn og það er sett áhersla á það og það kennt bara eins og það sé einhver sannleikur, sko, eins og markaðurinn sé náttúrulegt fyrirbæri og það er verið að lýsa einhvers konar náttúrulögmálum. Mm-hmm. En það er ekkert tekið fram, sko, að þetta er bara ein nálgun í hagfræði og það eru margar aðrar sem eru alveg gildar og meira þess að þegar þessi módel voru hönnuð á sínum tíma upphaflega á sínum 19. aldar og fyrir 20. aldar, þeir sem að hönnuðu voru ekkert að gera ráð fyrir því að þetta yrði eins og einhver náttúruvísindi, eins og einhver eðlisfræði, sko. Þetta átti bara að vera svona einhver abstrakt módel. En þau eru núna kennd og stjórnmálamenn og þeir sem eru við völd, hagfræðingar, þeir nota þau til þess að réttlæta svona harða frjálsmarkaðstefnu og jafnvel brauðmála hagfræði, sko. Sem að fáir græða á en fjöldin eða fleiri tapa á. Einmitt, sko, og gera ekki ráð fyrir, sko, að í rauninni er þessi
abstrakt módel er ekki neinu tengslum við raunveruleikann sko. Af því þau eru byggð á svo mörgum fölskum forsendum meðal annars því að markaðurinn sé eitthvað náttúrulegt fyrirbæri sem náttúrulega ekki rétt af því að markaðurinn alltaf bara það mannlegt félagslegt fyrirbæri það skapað af fólki og háð breytingum og ákvarðanatöku bara fólks og öðru lagi sko að markaðurinn leiðir alltaf til bestu niðurstöðunar það sem the efficient market hypothesis kenningin skilvirka markað En ég meina það margoft verið afsannað meðal annars það önnur grein í hagfræði stofnanahagfræðin. Snýst alfarið það í rauninni að sýna fram á hvað markaðurinn óhagkvæmur eins og Coase theorem og allt það sem aðal fyrirbærið í stofnanahagfræðinni. En þetta aldrei kennt sko. Það ekki fyrir nú komin sko á framhaldsstig í hagfræði í háskóla sem að það kennt sko. En þetta ekki kennt þú tekur sko grunnnámskeið í hagfræði í framhaldsskóla eða háskóla og þetta eitthvað sem að stjórnmálamenn eða hagfræðingarnir hérna í eins og Seðlabankanum eða eins og fjármálastofnunum minnast aldrei á sko. Og svo náttúrulega önnur svo þessi hagfræði líka byggð á kenningunum homo economicus. Að maðurinn sé sko rational self utility maximizer. Hvernig sem að þýðir það hérna. Það sækja sinn eigin hag, svona self interested eða ekki, svolítið, það svona forsenda hjá þeim. Já, þetta svona einhver ofur einstaklingshyggja og að maðurinn sé bara einhver konar robot sko. Sem náttúrulega þú veist það hérna hefur verið sýnt fram það það sem heitir behavioral economics sem hérna hegðunarhagfræði það hefur önnur grein sem hefur þú veist fær litla athygli en hún gengur raun öll út á að afsanna þetta sko að fólk náttúrulega ekki fullkomlega skynsamt og það ekki fullkomlega hérna eigingjarnt heldur af því að fólk náttúrulega tilheyrir fjölskyldu og hóp og það hugsar að manna fólk og þeirra sko ákvarðanir og hegðun miðast ekki bara að því að hámarka eigin sko hagnað eða þannig sko þannig að þetta hefur líka verið afsannað en þessi hagfræði módel byggja á þessum forsendum og þetta er það sem kennt í skólum eins og það sé ykkur heilagur sannleikur sko og það sem að stjórnmálamenn og ráðamenn hérna halda uppi eins og sé eitthvað rétt og það eru þetta bara þessar réttlæta þessar stefnur sem að þeir vilja að lækka skatta og afregluvæða og engavæða og það allt sko þannig þetta eru þetta bara svona hugmyndafræðilegt hérna þetta er hugmyndafræðilegt og einhvers konar hérna hvernig segja maður þetta hérna ráðandi hugmyndafræði. Já, þetta er svona ráðandi hugmyndafræði sem að er kannski þá viðhaldið af þeim sem að græða mest á því. Ég veit eitt gott dæmi þarna þetta, það er verið svolítið að byggja á fölskum forsendum og þeir eru að gera einhvers konar tölfræði, eins og ég kemur sálfræðinni, þannig ég kannast því ýmislegt sem þú segir um tölfræðina og þessar forsendur, því að forsendunar eru gríðarlega mikilvægar. Þannig að þegar Hagstofan kemur út með einhverja skýrslu sem segir sko að samfélagið myndi græða rosa mikið á því ef við myndum selja Landsvirkjun og Hagstofan kom með þetta daginn eða fyrir svona hálfa ári síðan held ég að þá voru þeir búin að gera skýrslu sem sýndi fram á það að ef við myndum einkavæða Landsvirkjun þá myndi hagvöxtur aukast 3% eða eitthvað og þetta á að vera gott þú veist, og svona, þannig lítur það út og þannig selja það og þannig tala fólk það en það vantar þú veist, forsendan sem þeir eru að ganga út frá einmitt sú að hagvöxturinn sé alltaf af hinu góða og þau horfa ekki á það sko, hvert hagvöxturinn að fara er hagvöxturinn bara að fara til einhverra örfáa og eru aðrir að borga meira kannski fyrir rafmagn og þess vegna er að verða til hagvöxtur sko en þá eru þau ekki að pæla í því sko hérna við getum komið að hagvöxtunum eftir en fyrst þetta sko þú veist ákvarðan að taka í hagkerfinu þetta grundvallar mistök sem eru gerð í þessari hérna meginstjórnunarhagfræði að það lítið á það að sko ákvarðan taka í hagkerfinu hún lúti bara einhverjum lögmálum markaðslögmálum sem við lítið á sem náttúrulögmál En ég meina sko, þú veist, hagkerfið og hagfræði ekki eðlisfræði, þetta ekki náttúruvísindi. Af því að þetta mannlegt samfélag og það stjórnast af mannlegum ákvörðunum og það eru þetta siðfræðilegt mat sem kemur inn í þetta sko. Þannig að þú veist, ákvörðun að selja Landsvirkjun, hún ekkert háð einhverju vísindalegu lögmáli. Hún bara háð, þú veist, hvað viljum við? Teljum við að vera gott? Viljum við hérna einhverja Landsvirkjun, skilurðu? Eða viljum við að hérna að sko þjóðin ráði yfir henni skilur. Og erum við að gera það til þess að einhverjir, þú veist, já við fáum einhvern hagvöxt en þú veist, það verður mjög líklega þannig bara að það eru einhverjir nokkrir fáir en svo gerir svo oft til að renga veit, það verður fáir sem að græða en þjónustan verður, eða rafmagnið, verður dýrara fyrir notendur og það er að reka, drífa upp en að nýja hagnað eins og var þetta ekki mikið svona í Englandi á tímum Thatcher þegar hún er að Mm-hmm. og svona að það var hagvöxtur en þú veist strætó var bara mikið dýrari fyrir fjöldan fyrir alla sem voru að nota hann. Sko þetta mjög gott dæmi brauðmála hagfræðina af því það bara sko þú veist aðalmarkmiðið bara hagvöxtur og auka hagnað en það ekki hugsað sko hvernig eru þessum hagvexti eða hagnaði ráðstafað.
Af því þú veist, hann ekkert að fara til sko fólk sem hefur minnst hérna minnst hefur milli handanna skilurðu. Það fer bara til hérna allra ríkustu einstaklingana og stórfyrirtækjanna. En hvað með skilurðu bara venjulegt verkafólk og launþega skilurðu. Mm-hmm. Þannig að þú veist, þetta líka ekki tekið með inn í breytuna. Þess vegna náttúrulega þessi brauðmála hagfræði svona gjaldþrota sko. Af því að þú veist, það ekkert gert ráð fyrir því okay, við ætlum að fá eitthvað 4% hagvöxt og auka hérna hagnað, en ég meina en hvert þess að segja hagfræði snýst hvernig við ráðstöfum auð samfélagsins. Mm-hmm. En hvað með alla hina skilurðu? Fá þeir einhvern skerf á kökunni sko skilurðu. Mm-hmm. Þú veist. Við komum þá kannski að þetta góður svona inngangur inn í sögu kapitalisma. Geturðu sagt okkur svona hvar kapitalisminn eins og kannski við þekkjum hann byrjaði svona sögulega séð? Já, sem sagt hérna þetta kerfi sem við búum í kapitalismi, það hérna hefur verið ráðandi kerfið svona cirka bát síðan á 18. öld, 17. öld, en það er hægt að teygja aðeins lengur aftur í tíman. En það verður hérna alls ráðandi sérstaklega í kringum iðnbyltinguna á 18. öld, sko. Mm-hmm. Og kapitalismi er kerfið sem að byggir á sko enga eign yfir hérna framleiðslunni, sem sagt að fyrirtækin eru engareikin, og þá er alltaf markmið sko hámörkun hagnaðar, sko. Það er rauninni grundvallar prinsipið sem að rekur kerfið og það er það sem aðgreinir það frá þeim kerfin sem koma undan. Og líka það að það er byggt á launavinnu. Af því kerfin sem koma undan eins og á miðöldum í gamla bændasamfélaginu, þú veist gömlu lénskerfin og náttúrulega við höfum ennþá lengur eftir tíma þá voru þræla samfélög sko. Mm-hmm. Þá voru þau byggða ánöðugu vinnuafli. Á meðan í kapitalisma er vinnuaflið frjálst innan gæsalappa. Af því það eru launþegar sko. Og það er aðal munurinn af því áður var þannig að sko og líka í gamla daga, þá náttúrulega stór hluti af öllu samfélaginu, kannski 90% þetta voru landbúnaðarsamfélög og mjög stór hluti fólks var bara að stunda sjálfþurftabúskap. Bara, þú veist, fleiri hundruð eða þúsundir hérna bæja og þorpa út af landsbyðinni sem stunduð bara sjálfþurftabúskap, þannig að það var lítill, sko, það var ekki mikið markaðshagkerfi, skilur við. Því að það var bara sjálfþurftabúskapur og þegar þú varst með sko, mikla framleiðslu, þá var það einhvers konar þræla, hérna, þú veist, þræla vinnuafli var notað eða það var svona einhvers konar lénskerfi, að það var einhvers konar, hérna, lénsherrar, kongar, prinsar með ánöðuga bændur til að vinna fyrir sig á landinu, sko. Þannig að munurinn er sá að þegar kapitalismi kemur til sögunar að þá hérna að það náttúrulega það fylgir þessari þróun sko að hérna sett borgarmyndun að allt fólki sem að bjóða af því að þetta var 90% manns byggu út á landi og unni við landbúnað flykkjast inn í borgirnar til að vinna í öllu nýju verksmiðunum og svo framvegis sem eru sett reknar af einkaaðilum til þess að hámarka hagnað sko. Mm-hmm. Þannig að það er kapitalismi og hérna ja, mikið af fólkinu er kannski ekki lengur að vinna undir einhverjum lénsherrum. Þar sem að þau eru eiginlega í ánauð eða eru að borga risa skatta af því sem þau gera á þessu landi sem að lávarðurinn á. Mm. Þá eru þau svona hálfgerir þrælar eða í eigu lénsherrana. En þegar þetta byrjar að gerast þá er fólk í auknumæli að flytja henni í borginar og eru að vinna hjá einkaaðilum sem eiga verksmiður eða eitthvað svoleiðis. En málið var að á þeim tíma sko, þá náttúrulega, þú veist, þetta var algjörlega óregluvæddur kapitalismi. Mm-hmm. Þú veist, það var engin verkalýðshreyfing, það var engin vinnulöggjöf og þetta voru ömulega aðstæður og það er þetta lær, þannig að þekkt Charles Dickens sem að skrifa um þetta 19. öld og þú veist, það var rauninni einhvers konar, það má segja þetta hafi verið svona gullöld kapitalismans, við getum komið að gullöld kapitalismans á 20. öld síðar, en þetta var svona fyrir gullöld kapitalismans 19. öld þegar að hérna, það var mikil hagvöxtur og mikil uppbygging, það var náttúrulega iðnbyltingin sko. Mm-hmm. Og hérna og fólk vann í verksmiðum og af því það voru engin sko, það var engin hérna vinnuréttindi eða vinnulöggjöf, að það voru kannski 14 klukkstíma vinnudagar, ekkert frí, þú veist, fólk vann 7 daga vikunnar og svo var náttúrulega líka sko barnaþrælkun og þetta voru bara svokölluð sweatshops, hvernig sem það er kallað á íslensku sko. Mm-hmm. Og þú veist, og þetta var rauninni lítið skárra heldur en sko, þræla vinna, ánöðu vinna sko. Og fólk var bara, hérna, jafnvel, það þekktist að fólk bara dó í vinnunni, að þetta var svo mikið álag sko. Og var ekki beint verið að passa upp á svona öryggisatriði eða hreinlætis viðmið og Nei, þetta var bara, þetta var bara allræði fyrirtækja einhjöndana, allræði verksmiðu einhjöndana. Þetta er svona kapitalismi í sinni hreinnustu mynd, eins og hann var þarna 19. öld sko. En það sem að gerist er þessi að sósialismi sprettur upp og verkalýðshreyfingin í andstöðu við þetta. Mm-hmm. Og verkalýðshreyfingin, þú veist, fólk átt að segja á því að þetta náttúrulega er ekki lægi, sko. Mm-hmm. Að þú veist, og þess vegna myndast verkalýðshreyfing og fólk fer að berjast fyrir réttindi sínum. Og það voru alltaf frá upphæfi, sko, sósialistar og kommunistar sem lyddu þessa verkalýðshreyfingu. Og þá fyrst næst árangur til þess að skapa betri lífskjör
og allir þessi miklu sigra verkalýðshreyfingar á fyrirluta 20. aldar eins og þú veist hérna 8 klukkustunda vinnuvika fyrir afsaki 8 klukkustunda vinnudagur 40 klukkustunda vinnuvika sumarfrí og helgarfrí og atvinnuleysisbætur og þú getur haldið áfram með mér að telja allir þessi sigrar það var út af verkalýðshreyfingunni og baráttu sósíalista fyrir þessum bættu kjörum það var ekki þannig að kapitalistarnir að þetta kerfi færði hérna almenningi þetta á silfurfati. Já, það var ekki þannig sko. Maður heyrir það svolítið oft sko að fólk er svona lofsingja kapitalismi og er að segja sjáðu hvað þetta kerfi hefur nú virkað vel. Við erum komin hingað til Íslands og sjáðu hvað Ísland er frábært samfélag og þau vilja þakka kapitalismi fyrir það. Og maður getur sagt þúst já, ég meina það þannig er efnahagskerfið okkar en allt þetta góða það sem við teljum vera frábært við samfélag okkar að það eiginlega öllu leyti komið úr því að einmitt verkafólk er að taka sig saman til þess að berjast fyrir sínum hagsmunum gegn hagsmunum í rauninni eigendastéttarinnar eins og þannig að þegar þetta er einmitt eins og þetta lýsa fyrir okkur í sinni tærustu mynd á 19. öld þar sem að þarna, fólk er að vinna kannski 15-16 tíma dag, alla virka daga og börnin eru líka að vinna þú veist og það bara þarna vera að brenna kol þannig að fólk er að kafna á kolinu og þú veist bara hreitt svona viðbjóður sko. En þetta snýst mikið mér það ekki bara að þetta verkafólk einmitt geti komið saman og svona beitt sínum kröftum og valdi til þess að fá sínu ágengt. Það sé ekki verið endalaust að stela af því í rauninni svona arðræna því. Já og ég meina okkar góða líf hérna í nútímanum, það byggist auðvitað á þessum sigurum verkalýðshreyfingarnar sem var leitt af sósíalistum sko. Og ég meina eins og New Deal í Bandaríkjunum sem að hérna Franklin Roosevelt innleiddi. Það var að því að þá voru gríða mikill verkföll í gangi og gríða mikill pressa verkalýðshreyfingin var sterkust í sögu Bandaríkjanna á þeim tíma. Eftir kreppuna miklu 1929 og gríða atvinnuleysi og fólk tók sér bara saman og fór í verkföll og alls konar og barðist fyrir þessu og fékk þetta innleitt sko. Mm-hmm. Og þá náttúrulega, þú veist, hérna, það var mest í lífskjara bót í sögu Bandaríkjanna og svipa náttúrulega gerðist í Evrópu ekki endilega þá en það svona byrjaði aðeins fyrir sko. Og við þekkjum það líka sko á Norðurlöndunum að það var náttúrulega því að sósíaldemókratar komust í valda og innleitu svona hérna velferðarkerfi. Mm-hmm. Og hérna það er auðvitað ekki fullkomið en það er sko grundvöllurinn að þessu hérna þessu góðu lífskjörin sem við búum við í dag sko. Já því að við værum með alveg tæran svona kapitalisma alveg frjálsan markað sko væri það ekki þá þannig einmitt að atvinnu rekendur myndu bara sjálfur stjórna í sko hvað verkafólk þeirra færi laun og þeir myndu bara leggja skatta á sig sjálfa sem eru einmitt bara eins lágir og mögulegt er, skilur við, sem þeir myndu komast upp með. En það er svolítið fyndið sko að það eru til frjálshyggjumenn sem að tala fyrir þessu, en ég meina við erum með dæmi þetta, líkt upp á 19. öldina. Og þeir vilja svo kallega lágmarksríki, þeir vilja einkavæða allt og að ríkis gerir bara svona allra nauðsynlegustu þjónustuna, eins og sjáum við sko að vera með her og lögreglu, en ekkert meira en það sko. Að vera ekki með sko að ríkis sjá ekki um að reka heilbrigðiskerfi, menntakerfi, að þeir vilja einkavæða bæði heilbrigðiskerfið og menntakerfið. En ég meina það bara eins og þetta var á 19. öld, af því að ríkið var ekki að reka heilbrigðiskerfið, var ekki að reka skóla, skiluru. Og já, þetta er útópían sem þeir tala fyrir, sko. Mætti kannski kalla þetta svona regressífa frjálshyggju? Þau vilja fara bara tilbaka í þarna... Þetta er þetta regressíft, þetta er alltaf bara... Hvað kallaði Marx þetta á fleiri? The Anarchy of Production? Það er svona þeir stjórna öllu og akkurat, einmitt. Þetta er bara, hérna, já, þetta er mjög regressíft, sko. En svo er náttúrulega máli, sko, eins og segja að þau góðu lífskjör sem búið við í dag, þau eru byggð á þessum sko réttindum verkafólks og sem að var unnin í þessari baráttu á fyrirluta 20. aldar. Og svo kemur ákveðið svona gullalda skeið eftir sinni heimstyrjöldina. En það skapaði svolítið af þessum aðstæðum í sinni heimstyrjöldinni sko að náttúrulega ríki Evrópu eru lögð í rúst og hérna og Japan og Bandaríki stíga inn sem leiðandi afl og koma með Marshall aðstoð og þau eru náttúrulega í samkeppni við Sovjetríkin. Og þess vegna keppast við Sovjetríkin að byggja upp þessi lönd og Bandaríkin eru svona mjög langstæsta hagkerfi á þeim tíma og þess vegna verður svona mikið hagvaxtarskeið og svona ákveðið svona önnur annar gullaldarskeið og málið var að þá var sko mikill hagvöxtur, það var jafn hagvöxtur. Að það var þá sem að lífskjörin sko bötnuðu hvað mest að því að hérna bara sko laun bara venjulegs fólks hækkuðu mest sko. Að hagvöxturinn hann fór ekki bara til fyrirtækjanna og ríka fólksins, hann fór til allra sko. En svo gerist það upp á 1970 að þessi þróun snýst við. Að þá sem sett í staðin fyrir að hérna að þessi mikill og jafn hagvöxtur og ójöfnuður minki, svo þróun snýst við, ójöfnuður fer að aukast. Og síðan þá í rauninni, síðan cirka 1980 hafa í rauninni sko hérna, þetta er alþjóðlegt fyrirbæri, hafa laun
bara venjulegs fólks stað í stað mm-hmm. á meðan hinn ríku vera ríkari. Já, eða allur nýr svona hagvöxtur að fara til mjög fárra og það að sitja eftir. Og hagvöxtunin hefur líka dregið saman sko, af því það var náttúrulega olíukreppan á 18. áratugnum og hérna og mikil verðbólga og IT síðan hefur sko hagvöxtur verið minni mm-hmm. og ójöfnuður hefur aukist sem að þýðir rauninni að kjör hinna lægsettu hafa ekkert bæst ef eitthvað hafa jafnvel versnað sérstaklega skoðum sko þróunarríki og þannig við erum heim sko og þetta auðvitað af því að þarna kom nýfrjálshyggjandi sögunar mm-hmm. sem var ráðandi hugmyndafræði af því að það var þannig sko í hérna hann David Harvey fjallar þetta í bókinni sögu nýfrjálshyggju hann hagfræðingur ekki hagfræðingur jú hann já hagfræðingur og landfræðingur já. David Harvey hérna ég mæli með hérna podcastinn hans mm-hmm. Og þessari bók hans sögu nýfrjálshyggju hann fjallar það sko að í rauninni yfirstéttin og hérna viðskipta elítan Þeir voru búnir að fá nóg þarna sko, það var búið að gefa of mikið til bara almennings, til verkafólksins skilur. Það var búið að byggja upp of mikið velferðarkerfi og þeir voru hræddir við það sko almenningur og verkalýðshreyfingin, hún var þá mjög sterk. Þeir eru búnir að fá allt of mikið völd. Við þurfum að ná völdunum okkur tilbaka sko. Og þetta kallað ensku rollback og þess vegna eru sko aðal stefnumálið hjá hægri mönnum í Bandaríkjunum og víðar að grafa undan þessu velferðarkerfi. Mm-hmm. Og þess vegna byrjaði sko þetta velferðarkerfi sem var innleitt í New Deal hjá Franklin Roosevelt á sínum tíma. Þeir byrja skilur að grafa undan því og að skera niður atvinnuleysisbætur og skera niður allt velferðarkerfið og þess vegna koma þeir með þessa niðurskurðarstefnu. Það náttúrulega eitt aðal einkennið í nýfrjálshyggju. Það þessi mikla niðurskurðarstefna. Það á að lækka skatta af því að skattar þarna á þessu tímabili þeir voru mjög háir. Jaðarskattar voru sko hátt í 70% sem að skattarnir á hérna hæsta tekjuþrepið og fjármagnstekjuskattur og það var náttúrulega auðlegðarskattur og eignarskattur. Reagan og Thatcher koma inn í Bandaríkjunum og Bretlandi og þetta kemur seinna til Íslands, náttúrulega með Davíð Oddssyni og ríkisstjórninni þá sko á 10. áratugnum. En þetta alþjóðleg þróun mm-hmm. og þeir fara að lækka skatta og lækka, skattarnir eru alltaf lækkaðir hjá sko hæstu tekjuþrepunum og þeir afnema eignarskatt og svona en ef eitthvað hækkar skattbyrðin hér bara hjá venjulegu vinnandi fólki sko. Hún lækkaði ekkert sko, þannig að skattbyrðin færði yfir á hérna vinnandi fólk og þeir náttúrulega sko grafa undan verkalýðshreyfingunni. Hún náttúrulega verulega veikt hérna verkalýðshreyfingin, sjáðu sérstaklega í Bandaríkjunum, meina hún varla til lengur. Það sko bara 7% eða eitthvað vinnuaflsins er í verkalýðsfélögum sko. 7% vinnuaflsins er í verkalýðsfélögum í Bandaríkjunum. Það rosalegt. Já og náttúrulega þá voru þeir Reagan og Thatcher sem að byrja þessa þróun sko. Og þessi mikla niðurskurðarstefna að lækka skatta, afregluvæðing, einkavæðing og þess vegna höfum við séð þessa miklu sko aukningu á ójöfnuði. Og þess vegna hefur raunni verið bara svona hérna sko hnignun og lífskjör raunni bara vinnandi fólks hafa lítið batnað síðan þá sko. Mm-hmm. Og þetta stundum verið að kalla late stage capitalism. Það var svona ákveðu gullalda tímabil þegar kapitalismin náði sínum hápunkti og núna erum við ákveðu hnignunaskeiði sko. Sem að, og það var náttúrulega að því að þeir reynda að ná einhvern veginn völdunum tilbaka og snúa þessu öllu við, öllum þessum ávinningi sem hafa verið náð af baráttu sósialista og verkalýðshreyfingarna. Akkurat. Að kannski má segja að kapitalismin hafi verið að virka upp á sitt besta, sko, að þegar að verkalýðshreyfingin og fólk vinnuaflið er svona öflugt til að vega á móti, þá er hagvöxturinn sem er verið að reka áfram að hann er svolítið vel að deildur á milli fólks. Það er ekki bara fáir sem er að græða. En þá kannski langaði mig líka að spyrja þig út í sko, hvernig þessi kapitalismi á 19. öld og þetta er náttúrulega mikið í Englandi, þeir eru svona kannski fyrst þess að byrja þessa þarna, breytingu og þetta nýja fyrirkomulag. En þau fara líka breytanir sem sagt á 19. öld og eru búin að vera að því ásamt öðrum Evrópu þjóðum að standa í svona nýlendustefnu. Eru að fara inn í Afríku þjóðir eða þarna, önnur svona minna þróuð ríki miðað við þann tíma og eru þarna, svona að græða á því einhvern veginn, það ekki, hvernig geturðu sagt okkur eitthvað frá því? Já, svo er náttúrulega sko að því við erum að þá í sögu kapitalisma, þá náttúrulega sko heimsvaldastefna og nýlendustefna, mm-hmm. þetta verður alltaf haldist hönd í hönd sko, að því að hérna málið með kapitaliska kerfið er að þessi miklu vöxtur og þörf fyrir gróða er innbyggð í kerfið. Mm-hmm. Kerfið verður að vaxa, þeir verða að sko skapa nýja markaði fyrir vörunum til að selja þær og svo framvegis. Og þess vegna gerðist það sko uppalega þegar kapitalismin verið til á 17. öld að þá til dæmis fyrstu hérna stóru einkafyrirtækin, hlutafélögin eru stofnuð þarna á 17. öld eins og Austur-India-félagið og það var sko einkaríki fyrirtæki sem var með sinn eigin her og lagðið undir sig meðal annars Indland
þetta var náttúrulega bara kapitalismi af því að einkar ekki fyrirtæki sem að reka sinn eigin her og reka sinn eigin nýlendu. Upphaflega var sko þegar að Breta lögðu undir sig Indland þá var það var bara fyrirtæki eða Austur-Indíafélagið sem að rak Indland sko. Áður en að þeir síðan nokkuð þeim sko tóku það yfir svo sem breska ríkisstjórnin sko. Mm-hmm. Og svo náttúrulega gerist það á þeim tíma að þeir náttúrulega hérna lögðu undir sig sko hérna Norður-Ameríku og Ástralíu og við vitum hvað gerist þar það náttúrulega fól í sér að hérna fremja þjóðarmorð á frumbyggjum til þess að leggja undir sig landið þannig að það þessi mikla sko þörf fyrir vöxt sem innbyggð í kerfið sem að leita til þess að þeir reyndu að sko að finna nýja markaði og stækka framleiðsluna og er ekki fá þeir ekki líka svona ódýra hrávöru þú veist ef þú ferð og ert bara að stela þessu af fólki þú veist þú stelur jú og það náttúrulega sko þrælaverslunin að þeir leggja undir sig Ameríku og svo fara til Afríku og flytja þræla yfir til sko hérna ekki bara Bandaríkjanna heldur líka sko eyjarnar á Karíbahafi og í Brasilíu og þar voru þeir að rækta sérstaklega sko sykur og tóbak og svona lúxusvörur til þess að selja sko fína fólkinu í Evrópu. Já, evrópsku markaðina, já. Þannig að þessi sko hérna svona var kapitalismin til í rauninni sko. Þegar hann verður allsráðandi kerfi að það var bara byggt á sko þrælavinnuafli sem að var framleiða bara lúxusvörur til þess að selja fína fólkinu í Evrópu sko. Þetta gerist eiginlega bara alveg samhliða þarna fæðingu kapitalisma eins og Já, þú meina kapitalisminn bara þetta er upphaf kapitalismans í þessu sko. Þetta er kapitalismi. Og svo hérna sem sagt að þess vegna urðu líka sko Vesturlönd og Evrópa svona allsráðandi af því þau lögðu undir sig í allan heiminn. Mm. Og nýlenduvæddu hérna restina heiminum og náttúrulega á 19. öld þá hérna var Kína svona knésett af Bretum sko þeir píntu það til þess að hérna geta selt þeim ópíum til þess að geta grætt á því skilurum og hérna og þannig hélt þetta áfram sko fyrir fólk sem veit kannski ekki að þá voru englendingar búin að vera að selja ópíum inn á kínverska markaði og þarna keisarinn þá í Kína hann vildi stoppa ætla að banna þeim að selja ópíum af því að það var bara verða faraldur af ópíum fíklum ópíum neyslu eins og er kannski núna í Bandaríkjunum með svipulíf. Þannig að keisarinn sagði alltaf að stoppa viðskiptin en sko þá sögðu Bretar og fleiri Evrópuþjóðir að það bara þú verður að Kína var að standa í veg fyrir sko alþjóða viðskipti og kapitalismi var að koma í veg fyrir hagsæld og hagnað. Það voru svona rökið þeirra. Þetta voru sko, það var ópíumstríðið. Mm-hmm. og réttlætningin var svo að sko við verðum að fá að selja ykkur hérna vörun okkar skilurðu. Svo þetta gangi allt upp. Þið verðið að vera sko hluti af heimshagkerfinu skilurðu. En þetta þýðir þetta bara troða ofan í kokið á þróunarlöndum sko að þú veist við seljum ykkur okkar vöru á okkar kjörum sko. Mm-hmm. Og þið verðið bara að gleypa það sko. Mm-hmm. Og svona hélt þetta áfram og svo náttúrulega á síðari 19. aldar var Afríku skipt upp. Og þess vegna náttúrulega auðvitað eru sko það er engin tilviljun að öll þróunarlönd í dag voru fyrrverandi nýlendur sko. Það er engin tilviljun að hvers vegna fátæktin er svona mikið þar í dag. Það er að því að þessi lönd sko voru að hérna Vesturlönd sölsuðu undir sig og stundu þessa nýlendustefnu. Og málið er að auðvitað hefur sko gamla nýlendustefnan hefur liðið út í lok núna á 20. öld en hún heldur samt áfram í svona nútímalegu horfi sem að kallast ný nýlendustefna. Mm-hmm. Og það er þannig sko að þessi hérna þessi þróunarríki sem að voru áður nýlendur að þó að þessi voru sjálfstæði í dag og er ekki lengur nýlendur að nafninu til þá var það samt þannig að þau eru ennþá sko háð Vesturlöndum. Mm. Af því að það eru sko vestræn stórfyrirtæki sem að eiga raunni og reka mest þetta starfseminna þarna í þessu löndum og þó að þessi send þróunaraðstoð og svona til þessara landa þá var það samt þannig að fjármagni flæðir í miklu magni frá þróunarlöndunum til Vestur-Evrópu þar sem að stórfyrirtækin græða á þessu. Og þess vegna sjáum við líka, ég meina, stórfyrirtæki bara eins og hérna fataframleiðendur eins og Nike og fleiri, ég meina, þú veist, hvernig eru þessi ódýru föt framleitt í einhvern svona verksmiðum í hérna sweatshops í Bangladesh og eitthvað skilurðu. Mm-hmm. Það sem að þú veist, fólk fær bara $1 á dag eða eitthvað, sko. Þannig að þetta heldur áfram og þá sjáum við sko að kapitalismi í þessu hreinni myndi sem var 19. öld, hann er ennþá til í dag, nema bara að það er búið að færa hann sko einhvern annað. Mm-hmm. Til sko þróunarlandana. Mm-hmm. Þannig er þetta stundað þar eins og þetta var í Bretlandi 19. öld, skildur við. Mm-hmm. Þetta tengist þessari sko tilneyingu kerfisins til þess að stækka og vaxa og flýta starfsemina einhvern annað sko. Og þess vegna hefur kerfinni lagt undir sig allan heiminn fyrir þessa sko framleiðslu og þessa þörf til þess að sko að hámarka hagnað og framleiða vörur og selja vörur, skilurðu. Þeir eru alltaf að sækja í það einmitt. Þess vegna kannski líka fluttu fyrirtækin, þarna bandarísku fyrirtækin mikið til Kína þegar það stóð þeim til boða að þá var þetta að fá ódýrt vinnuafl og svona. Já, og þess vegna náttúrulega þegar Kína opnaðist á síðari hluta 20. aldar hérna upp úr 8. áratugnum að þá náttúrulega og það tengist þessari sko nýfrjálshyggjubylgju af því hún snerist mjög mikið um svona hnattvæðingu svo það er kallað sko. Mm-hmm. Og þá náttúrulega voru innleitt svona sko að sko hérna
frjálsflutningu vinnuafls og frjálsflutningu fjármagns. Og sko, maður getur haft eins og skoðanar því, en auðvitað var réttlætingi svo að það betra fyrir fyrirtækin þess að hámarka sinn hagnað að græða því. Af því þá geta þau nýtt sér ódýra vinnuafli í þróunarlöndunum og þau geta flutt fjármagn frjálst á milli landa eins og þeim sýnist og því fylgdu auðvitað sko að árum áður, eins og hérna, þú veist, á þessari gullalda tímabilið hérna á eftirstríðsárunum, þá voru til dæmis ekki til neins svona aflandsfélög eða þannig, af því þá voru hérna capital controls, hérna, fjármagnshöft, það voru fjármagnshöft og þetta var líka bara bannað samkvæmt lögum, en svo kemur þessi mikla afregluvæðing að öllum þessum lögum í lyft og, já, með nýfrásökinni, og frjálsflæði fjármagns á milli landa og það opnar þess að sko hennar valmöguleika að þeir geti farið að opna aflandsfélög á tórtóla einhverstaðar og bara sko, og gerir þessum stórfyrirtækjum auðveldar að skjóta sem það sköttum og svo fremmið sko. Þannig að sko þau eru náttúrulega þau svífast einski sko og hámarka sem hagnað. Hámarka hagnað þess ekki að stíft í það að þá í rauninni það sem er að gerast með nýfrjálsvíkinni er einmitt að vera að þá er hlift kapitalinu eða fjármagninu úr læðingi aftur. Já. Að það fær frjálst að fara til Kína eða flytja peningan sína til Tortóla eða eitthvað svoleiðis. Og þá fer líka gerast að þjóðunar fara að keppast við að hafa lærri skatta á fyrirtækin til þess að draga að fjármagninu til sín. Það er svolítið stort í þessu öllu. Jú, jú, þá náttúrulega verður, af því það opnar á þetta að löndin geta bara kefst að lækka skatta, sko. Mm-hmm. Og það er búin að vera svo mikið tilneigna síðan átta áratugnum að lækka alla skatta, sko. Mm-hmm. Sem að náttúrulega grefur undan velferðarkerfinu, af því að velferðarkerfi er náttúrulega fjármagnað af ríkinu, sko, mm-hmm. og skattfé. Og að sko þessi stórfyrirtæki og alla ríkustu aðila, þeir borgar eru skatta í lengur. Af því þú veist, þeir eru náttúrulega með aflandsfélög og ég meina og þessi hérna og það er svo auðvelt fyrir það að skjóta sem það sköttum. Og að því að sko hæstu tekjuþrepin og náttúrulega fjármagns hérna, tekjuskattur og allt það hefur verið lækkað svo mikið. Mm-hmm. Að skattbyrðin er, þeirra er nánast engin og þeim allar ríkustu og þeir sem að hérna, hafa mest á meita handana á meðan hún færst yfir á þá sem að minnst hafa sko. Akkurat. Þannig að þetta er það sem hefur gerst sko síðan áttatáratugnum. Þess vegna er þetta mjög mikil svona aftursveifla og mjög mikil svona ákveðin hnignun og þess vegna köllum við þetta sko late stage capitalism að þetta er einn ákveðin hnignunarskeið sko. Og þegar ójöfnuðurinn eykst og eykst og eykst, þetta er ekki sjálfbært sko. Þetta mun enda í einhverju krísu sko. Og við erum alltaf þegar að sjá ákveðin sko ákveðna birtingarmyndir á þessari krísu. Ég meina við erum í stöðu að kreppur og hérna og ég meina þetta er, og þú sjá í Bandaríkjunum kannski. Já, já, svo náttúrulega og auðvitað þetta leiðir náttúrulega sko aðal orsökin af þessari sko upprisu svona öfgahægri afla og hægri populískra afla eins og Trump og vísvegar heim. Ég meina það eru Viktor Orbán og í Ungarlandi og fleiri svona kallar sko. Það eru þetta af því að fólk og þeir tala globalisma. þannig að þeir eru svo mikið á móti þessu sko. Mm-hmm. En ég meina það er bara af því að þetta fólk hefur verið svikið af kerfinu og skilið eftir. Og svo stíga upp svona hérna stjórnmálamenn sem að einhvern veginn tekst að hérna beisla þessari miklu sko reiði og orku og beininni í þessa leið bara því miður sem náttúrulega og náttúrulega beinist líka í svona útlendingahattur og svo frammið sko right. Trump og Orbán og leiði sko þannig að það er náttúrulega orsökin að þessari uppsveiflu sko öfgahæri aflana og þetta er mjög svipað og á millistríðsárunum þetta er reyna bara sagan endurtaka sig að því á millistríðsárunum var þannig 1929 kapitalíska kerfið hrynur. Já, rétt fyrir heimstyrjöldina. Já, á milli stríðsárunum, hérna 1929 verður kreppan mikla, það verður gríðarleg atvinnuleysi og á þeim tíma það var nánast engin sem trúði lengur að kapitalismi gæti gengið sem kerfið. Fólk missti alla trú á kerfið. Mm-hmm. Og þess vegna var það þannig eins og hérna í Þýskalandi að þú veist allur hérna í kosningunum, þú veist nánast all atkvæðin fóru annars vegar til sko kommúnista eða til nasista, skilur. Af því að fólk hafði misst alla trú á kerfinu sko. Mm-hmm. Og því miður tókst fasísku öflunum að vinna í það skipti og lögðu undir sig alla Evrópu og við vitum hvernig í hvað hörmungu það endaði sko. Þannig að þetta er náttúrulega rauninni sagan endurtaka sig sko að kerfi fyrir krísu og fólkið upplifir mikla sko örbirð og bara mjög slæmt ástand með atvinnuleysi og allt það sko. Mm-hmm. Og hérna, það er kannski ekki atvinnuleysi núna á Íslandi en það er mikið atvinnuleysi í Bandaríkjunum. Mm-hmm. Og náttúrulega núna erum við að sjá aftur hérna mikla verðbólgu. Mm-hmm. Og við erum nýbúin að ganga í gegnum COVID-kreppuna skiluru. Okay. Og það er á undan var fjármálakreppan 2008 þannig að það eru endalausar krísur og kreppur og ég meina bara venlegt vinnandi fólk þú þeir þetta ekki sko. Og þess vegna hérna
því miður getur þetta haft svona slæma birtingarmyndir eins og að gera á millistríðsárunum og núna svona upprisa einhvers svona fasískra afla því þeir eru auðvitað að reyna að bjarga kerfinu þeir eru náttúrulega sko stíga inn og þeir eru oft studdir af svona meina þessar öfgahreyfingar núna ég meina svo Trump hann fjármagnar á þarna Mercer milljarðamæringur í Bandaríkjunum og meina það eru ákveðni milljarðamæringar sem að fjármagna þessar hérna hreyfingar það kannski myndi ég búin að vera að lesa hann þarna sagnfræðingin gamla Michael Parenti og hann gerði bók sem heitir Red Shirts and Black Shirts and Red Shirts Rational Fascism and the Overthrow of Communism og þar hann myndi að benda á svona eins og þú þetta tala sko að Mussolini á Ítalíu var að miklu leiti einmitt fjármagnaður bara af stórkapitalistum á Ítalíu sem að voru búin að vera í miklum átökum við sósialistana og kommúnistana verkalýðshreyfingarnar sem voru byrjaðar að mynda sterkar svona samvinnuhreyfingar og annað voru með sterkan vinnurétt og svona og þau fá bara Mussolini í rauninni til þess að berjast gegn þessu og fara með sína gangstera að berja sósialistana og verkalýðsfólkið sko og svo þegar þeir ná ríkisvaldinu Mussolini þarf að segja studdur af stórkapitalistunum að þá fara þeir og framfylgja einmitt stefnu sem sagt banna verkalýðsfélög kapitalistana já banna verkalýðsfélögin lækka launin lækka skattana á stóriðunar ýmsar og svona og Mussolini var að verða mjög ríkur persónulega sjálfur þarna einmitt Það er ekki nógu mikið talað þetta. Sko það alltaf rétt að hérna að sko kapitalísku öflin sem sagt hérna iðnjöfrarnir og stórfyrirtækin og ríkumennir þeir studdu sko fasísku öflin af því þeir voru svo hræddir við kommúnistana náttúrulega sko. Af því að náttúrulega kerfi var í krísu og kommúnistar og sósíalistar voru að fá mikið fylgi sko. Og þá voru bara slagsmál á götum úti skilduru milli sósíalista og hérna fasista eða nasista skilduru. Og kerfi var í krísu og það sáu allir í hvað stemdi sko. Og þess vegna náttúrulega sko styðja þessi kapitalísku öfl þessi öfgahægri fasísku öfl til þess að það er rauninni til þess að kremja þessa hættu frá sósialistum og kommunistum. En svo náttúrulega málið sérstaklega í Þýskalandi að náttúrulega þegar að hérna Hitler komst til valda. Það náttúrulega vel þekkt sagan af því sko að það var stjórnmálakreppa og Hindenburg forseti hann skipaði Hitler sem kanslara til þess að leiða svona þjóðvernislega ríkisstjórn. Og þeir heldu að þeir getu stjórnað á honum sko. Og það var náttúrulega gert til þess að kremja hættuna frá kommunistunum skilurðu. En svo náttúrulega mistu þeir algjörlega taumhaldið á honum og hann náttúrulega varð alræður skilurðu. Og við vitum í hverju það endaði sko. Þannig að þegar að sko þessi kapitalísku öfl fara að styðja fasismann svona, þetta er mjög tvíeggja sverð sko. Og þeir verða á endanum sjálfir kramdir að því sko. þegar að fasísku öflin komist til valda sko. En það eru ekki þannig núna sko að meina Trump og Orban, þeir eru ekki fasistar á sama hátt og til dæmis Hitler og Mussolini. Þetta er svona önnur birtingarmynd sko. Þeir eru sjálfir bara bullandi nýfrjálshyggjumenn sko. Þannig að þeir eru ekki raunverulegir fasistar af því að þeir eru ekki sko þeir trú ekki hérna þeir fara ekki alla leið í þessari miklu þjóðernishyggju að þú veist þeir eru bara þjóna þessu sko þessari típisku nýfrjálshyggju bara þú veist þjóna þeir eru sjálfir milljarðamæringar skilurðu ég meina. Þannig að en þetta setti svona búning þessa höfða til kjósenda skilurðu. Við viljum hérna aftur hérna þú veist endurvekja aftur þjóðernishyggju, við erum á móti glóbalisma skiluru, við viljum hérna byggja aftur upp verksmiðjurnar sem voru fluttar í Kína skiluru, en ég meina hvað gerði Trump þegar hann komst í valda, hann hérna gerði svo bús hann lækkaði skatta á ríka fólkið það er eina sem hann gerði seldi sig sem eitthvað nýtt svona afbreiða ný lausn ykkur sem alltaf nú verður tekið til eins og hann sagði drain the swamp Já, það er alltaf að reisa spillinguna en ég meina, ég talaði að hann hafði náttúrulega bara verið það svamp, skilur. Vissulega. Hann skipaði hérna svona bara lobbyista í ríkisstjórnastöður, skilur. Þú veist. Með sama lið bara mikið og var búið að vera áður einmitt í þessum ríkisstjórnum hjá Bush og svona, hann fekk bara nákvæmlega sama fólk. Já, það var ennþá meira seimlega sjá hann að því að þú veist, ég meina, utanríkisráðherrann hans Rex Tillerson, hann var fyrrverandi forstjóri Exxon Mobil olíufyrirtækisins og menntamálaráðherra var bara fyrrverandi lobbyisti sem var að berjast fyrir því enga veða skólana skilru. Þannig að auðvitað sko er þetta ekki eins, þetta er ekki fasismi sem er mynd á Mussolini, en þessi sko, hvernig er höfða til fólks að því að það er svo reitt og með kerfið, það er ekki að virka skilur við, og þá tekst þeim að beisla þessa orku og beinin í þessari átt sko. Þessan er óhjöfnir og svona arðrán og fátæk líka ekki bara er það slæmt í sjálfu sér, heldur er það líka hættulegt fyrir samfélög það elur upp þessi svona Já, þetta eru þetta ekki sko, það er svo merkilegt að fólk átta sig ekki á þessu, þetta er ekki sjálfbært, þessi mikli ójöfnuður og þetta er hagvöxturinn líka til eilíða að nóns ekki sjálfbær heldur. Já, maður tekur vistfræðina inn, já, sko. Já, við þurfum að tala loftslagsmálin og umhverfismálin og það allt, sko. En við getum kannski fjallað það einhvern tíma seinna, en við fjöllum bara þessi svona efnahagslegu mál, ég meina, þú veist,
það er allalegið aftur bara til skrifa Aristótelesar um stjórnmálaspeki. Þú veist, hann benti á þetta að þegar er svona mikil ójöfnuður í samfélaginu, það er ekki sjálfbært og það mun annaðhvort enda í einhvers svona byltingu eða bara innræði, sko. Mm-hmm. Þannig að þú veist, það þangað sem að stefnir, þegar ójöfnuður eykst og eykst og eykst, það verður að vera meiri jöfnuður, það verður svona mikil óánægja. Og samfélagið bara helst ekki saman sko. Mm-hmm. Þess vegna er þetta stór hættulegt sko. og það er svo merkilegt að fólk einhvern veginn átti sig ekki á þessu. En auðvitað er það þessi ringjöld og völd vilja, þetta er það sem við vilja. Þeir vilja bara hámarka hagnað fyrir sig sjálfan og þeir skýt saman alla hinna. Þau eru eins og kannski Marx og þeir sögðu, sko, the anarchy of production. Þau veist, óreiða framleiðslu ferlis kapitalismans að þau hugsa bara ekki út í þetta. Þau eru ekki... Það takk ekki ábyrgð á þessu, eins og fattra mig. Þau eru bara að sagði hagnað sama hverjar afleggingarnar eru í stærri myndinni. En þetta merkileg sko skammsýni, því að þetta stjórnast allt saman bara að sko bottom line á hverjum ársfjórðungi, skilur við. Þú veist, það ekkert hugsa lengra eldur en 3 mánuði fram í tíma í mestalagi, sko. Á meðan það var þetta öðruvísi á árum áður, til dæmis á gullalda tímabili kapitalismans, en þá var kannski að því að þá voru Vesturlönd í samkeppni við Sovjetríkin og þau þurftu að vera með eitthvað langtímaáætlun, þurftu til dæmis að hérna eins og hérna í game-kapplaupinu þurfti að vera með einhverja stóra áallinn skiluru að koma með annað til þungsins, það bara svona eitt dæmi skiluru en þegar að Sovjetríkin hrundu þá var náttúrulega þessi endalok söguna sko. Mm-hmm. Þá var ekki þörf fyrir neitt svoleiðis lengur, þá gáttu þau bara góð nött skiluru frjálsökjan verið frjáls, farið alltaf leið bara hérna, bara hleypa sko markaðanu bara alveg lausum og hérna og þessi hérna stórfyrirtæki og viðskiptadeildin geta bara hérna hámarka hagnað eins og því sýnist annars að þurfa neitt að pæla í einhver svona langtíma áætlun að byggja upp sko infrastruktúrin í hérna að byggja upp velferðarkerfið eða menntakerfið skilur það er allt saman bara einhvern veginn sett í hliðar skilur. Mm-hmm. Þannig að það er ekki lengur neitt sko aðhald skilur. Þessari viðskiptadeildu sem að náttúrulega stjórna ferðinni sko. Fyndi þá minnist á Aristóteles og þessi ójöfnur sé ekki get ekki enst að þá var ég að lesa Plató í gær. Já. Og hann einmitt talaði fyrir því hann Plató í sínu svona náttúrulega mjög margt þetta gagnrýna við Plató, hann mjög svona semíilega fasist sko, þjóðfélag sem hann sér fyrir sér. Og þú varst að tala áðan, þú myndist áðan hérna á teknokratisma. Hann var alltaf mest í teknokratisma tíma, Philosopher King skilur. En hann sagði sko að það ætti að vera svona ákveðin jafnlaunavottun í samfélagi. Ef það á að vera samfélag jafningja sem vinnur að almanna hag sko. Þá má efsta lagið má ekki vera með 5 sinnum meiri laun, þú veist, eða tekjur en þeir sem eru fyrir neða þau. Og þetta svipa á, og Sanna er búin að vera að tala mér fyrir í borginni og svona, við séum með einhvers konar jafnlaun á vottin líkt á þetta, til þess að bara tryggja ákveðin jöfnuð, og það sé ekki, einmitt, þetta já, er skynsamt. Já, það má auðvitað gaggrina sko Platón og Aristóteles fyrir margt, en þeir eru auðvitað tilhörðu sko allt eru í samfélaginu við búum við í dag, það sem að var til dæmis þræla hald og svoleiðis, sem að þeir mótmæltu ekki endilega sjálfur skilduru, raunin gerðu þeirra ekki, en réttlæti það, Aristóteles að það er að segja. Mm-hmm. En hérna, en þeir áttu þess samt á þessu sko að ég meina samfélagið helst ekki saman þegar það svona mikil óhjöfnuður. Já. Það mun bara leiðast í sundur og ég meina það, þú þarft ekki að vera einhver snillingur til þess að átta þig á því en þeir áttu þess á því af því þetta er auðvitað bara augljóst. Og voru snillingar þó þau voru ekki fullkomnir og náttúrulega einmitt réttlæta þrælarhald og allt svona. Já. En Tjörfi, takk kærlega fyrir spjallið, þetta er búið að vera mjög fróðlegt og við vonandi bara spjallum aftur síðar, brálega. Já, takk fyrir að bjóða mér, þetta var gaman. Gekkja, og þið kæru gestir, takk kærlega fyrir að hlusta og við sjáumst aftur næst á mánudaginn 9:00. Farið vel.